Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimba nga malang kadigdi aming nga listeners, ti Radyo Sagada nga nakatunin itang oras, kata oras manen nga sumangbay dagiti damdamag para itang aldaw ti Sabado, June 13, 2026. Kutsak ni Maing para iti damdamag Radyo Sagada Midday Edition Saturday News Review at tuy dagiti pakabuklan ti damdamag iti maysa lawas. Dagito'y dadagiti ulo ti damdamag para itang aldaw. Pagkadalan dito'y Sagada, rinukatan dati eskwela nga daan iti napigsa suporta ti pulis kan komunidad para iti natalged ken naurno sa tawan ti panag-eskwela. Napigsa suporta ti pamilya kadagiti ubing idurduron ni PEM sa Betayan. Akkar, idurduron dati nasaysayata pagkadalan bayat ti panaglukat ti school year 2026-2027. DepEd car in padamag dati agarup 174,000 nga enrollees para iti school year 2026-2027. AI-powered project ng Klima Pest Detect ti MPSU makatulong nga mangpasaya at iti apit dagiti manalon iti Highland Farms. Tree planting kan activities kan umno apan ang imanihar iti basura idurduron ti open row. DICT pinalawa dati internet access kadagiti nasusulinek a lugar iti rehiyon Cordillera. Misinformation maiwarwaras iti UK kadagiti lokal nga grupo iti social media. Ket para iti detalye dagiti damdamag ti mabuno dagiti personnel ti Sagada MPS kadagiti flag raising ceremonies ken nangisayang katda iti presensya dagiti pulis iti sumagmamano a pagadalan pakairamanan ti Balugan Elementary School, Sagada National High School, Antadaw National High School, Ankilang National High School ken dumapay a pagadalan. Kabayatan na dagiti panglukat nga aktibidad nang ipaay dagiti opisyal ti kapulisan tayo kadagiti mensahe ti suporta anang ipaganetget iti kinapateg ti edukasyon, disiplina, panang respeto kadagiti otoridad ken panagtitinulong dagiti estudyante manursuro naganak ng ti komunidad iti panakataginayon ti natalged ken natalna nga aglawlaw ti pagadalan. Nang ipasdakpay dagiti pulis kadagiti police assistance desk ken women and children desk kadagiti napili a pagadalan tapno masigurado ti kinatalged ken mangipaay iti dagos at tulong no kasapulan. Kanayunan na naarami dagiti kampanya ti impormasyon ken edukasyon ang naipamaysa iti pananglaped iti krimen, anti-bullying, anti-drug awareness, anti-terrorism awareness ken panakasalaknib dagiti babae ken ubing iti sidong ti Republic Act 7610 ken Republic Act 9165. Nangisayangkat matlaang ti Sagada MPS karaman dagiti barangay officials ken school partners iti lecture ken safety reminders kadagiti estudyante ken naganak anang parikta iti panagbantay, disiplina ken responsible behavior. Kaniti sa Balyardamag in paganetget ni Police Executive Master Sergeant Robinson Betayan ti kinapateg ti responsible parenting iti General Parent Teacher
Association meeting June 10, 2026. Sigun kani betayan napatag ti papel ti pamilya iti panagdakkel disiplina ken ti araramidan dagiti ubing. Inbaga na pay ti dagiti parikot iti pagtaengan karaman ti kinaawan ti presensya dagiti naganak ken ti broken family ket mabalin nga apektara na ti panagdakkel dagiti ubing sa dino ket mabalin nga agtungpal iti panagrebeldeda. Itan ket idurduron na dagiti parentes amang bangon iti natipker a relasyon ket dagiti anakda ken ag-usar da iti positibo sa sao tapno mas maadaan ti inspirasyon dagiti ubing. Importante met laeng nga makipagtrabaho da kadagiti manursuro iti panang suporta iti edukasyon ti anak tapno kastakit na anayas ti panag-adal ti maysa nga ubing. Impakita mo ti Mountain Province State University nga induluan ni President Edgar Cue ti proyekto da nga AI-powered project nga Klima Pest Detect iti live program a Radyo Siyensya iti Philippine Information Agency ijay Quezon City. Ti Pirecto kata pinundoan ti Department of Science and Technology Cordillera Administrative Region katagus usar iti Artificial Intelligence mobile app ken web-based a sistema tapno matulungan dagiti mannalon amang duktal kadagiti peste ken sakit ti mula kadagiti highland farms. Panggap na daytoy a suportaran ti climate smart nga agrikultura babaan iti panangipaay iti naparpartak ken mas maitunos a panagmonitor. Bayan nga daan ti reported accuracy nga dumano iti 95% iti field test sigun kadagiti opisyal iti DOST karket makatulong ti sistema kadagiti manalo na mga rami iti na intsyempuan na panangedeng tapno masalakniban dagiti apit ken mapasaya ati produksyon. Impakita mutlaang ti grupo ti proyekto dagiti agtultuloy a karit iti panang urnong iti lokal a datos ti talon ken panang pasaya ati AI accuracy ti sidong dagiti pudno a kasasaan ti talon. Pinarigtamot ti Office of the Provincial Environment and Natural Resources Officer wenno OpenRo dagiti empleyado ti provincial government ang makipaset kadagiti tree planting activities ken panagsanay ti umno a panang imanihar iti basura. Kinuna ni Senior Environmental Management Specialist Oscar Panilas nga daen itan ti forest seedlings iti amin na sangapulo ken duwa a nursery ti probinsya para kadagiti individual ken grupo nga agplan-plano iti tree planting activities. Ing palagipay ni Panilas iti publiko nga agmula da iti umno nga oras iti umno a lugar ken imula dagiti maitunos a klase ti kayo tapno makatulong nga mangipasigurado iti panagbiag dagiti semilya. Idurduron na mutlaang ti amin nga aramidan ti 3R wenno reduce, reuse, can recycle kanin paganitgat na ati panang isina iti basura ket responsibilidad ti tunggal empleyado ken kameng ti komunidad. Para iti panagkit daw ti semilya ket mabalin na sumarungkar dagiti interesado nga individual iti opisina at ti OpenRo. Idurduron mo ti Alliance of Concerned Teachers Cordillera Administrative Region Union ti Department of Education asulbaran ti kinakurang ti klase asulbaran ti kinakurang dagiti pagkadalan panakatarimaan ti pagadalan nakapuy a connection iti internet ken panagsagana dagiti manursuro bayat iti panaglukat ti 2026 saging 2027 nga school year. Kinuna ti ACCAR nga kurkurang palaang tirhyon iti danda ni 2,000 na classroom bayat nga adu nga eskwelahan ti agtultuloy amang sangsango iti kinakurang dagiti kangrunaan na pasilidad kasi ti Casalias Libraries Laboratories na dalusa danom ken kuryente. Indatag pa iti grupo ti pakasuknaan kapo iti nakapoy nga internet access anang idakhamat aginasut nga pampubliko a pagadalan iti Cordillera ti limitado wenno awan pay laeng ti mapagtalkan na koneksyon. Awagan mati ACCAR ti gobyerno apaduan ti pondo iti edukasyon ken siguraduan na may pasar dagiti reforma iti kasapulan dagiti agad-adal ken na mangisursuro a Pilipino.
Sa Balyadamag, ti enrollment kadagiti publiko ken pribado nga eskwelahan iti Antiro nga Cordillera Administrative Region ket dinmano iti 173,960 learners para iti school year 2026 to 2027 sigun iti Department of Education Cordillera. Impakita ti dato sa gingay di Hunyo 8, 169,747 nga estudyante ti nag-enroll kadagiti pampubliko nga eskwelahan manipod kindergarten aging iti senior high school bayat a 4,940 nag-enroll kadagiti pribado nga eskwelahan. Mapagtitipon pa laang dagiti bilang ti enrollment manipod kadagiti state ken local universities and colleges ang mangipaay iti basic education. Nailasta ti Baguio City ti kangatuan a bilang dagiti enrollees nga addaan iti 55,381 learners sinarunuan ti Benguet nga addaan ti 33,756 ken Tabuk City Kalinga nga addaan ti 20,458. Dagiti estudyante iti elementarya ti adaan iti kadakelan a bilang ti nag-enroll nga dumanon iti 89,700 nga sinarunuan ti 51,220 nga estudyante ti junior high school ken 22,105 nga senior high school. Dumanon met nga 10,935 ti nag-enroll iti kindergarten. Kinuna ni DepEd Cordillera nga agtalinaed si lulukatag iti enrollment center city Antiro a Hunyo kana namnamanda nga ad-addapay nga umadu ti regional enrollment count gaputa umad-adu dagiti estudyante nga agparehistro. Di sa Balyadamag inpadamag ti DICT car nga aming nga 77 a unit ti local a gobyerno iti rehiyon ket konektado itan iti sidong ti free public internet access program ti gobyerno. Naipamaysahitan dagiti inisyatibo kadagiti barangay no sa dino kata 611 kadagiti 1,178 ti addaan ti internet access pakairamanan ti ginasut kadagiti nasulsulinek a lugar. Kunapay ti ahensya at 397 nga eskwelahan ti konektado itan ti libre a wifi bayat nga adupay ti mainayon babaan kadagiti agtultuloy a proyekto. Tapno met makadanon kadagiti adayo a lugar pinalawa ti DICT ti wireless network na iti Antiro a Mountain Province ken nakikadwa kadagiti lokal a kooperatiba tapno mapasaya ati fiber connectivity. Kagiddan ti panakapalawa ti internet rinibo nga umili ti nasana iti digital skills ken ad-adu itan na serbisyo ti gobyerno ti magunudan online babaan kadagiti plataporma kasi ti LGU ken eGov.ph. Kinunamo ti DICT nga agtalinaed nga nakakumit itamang idanon kadagiti digital services iti amin na komunidad nang runa kadagiti adaan iti nasulsulinek a luglugar. Naduktalan mo ti baro a report ang nasaknap ti panagwaras ti misinformation kadagiti lokal a grupo ti social media EJAY UK nang nangruna kadagiti lugar nga awanan iti napigsa a local journalism. Kuna ti Social Market Foundation nasurok nga 4.4 million at tao ti agnan naed kadagiti news deserts nga awan dagiti nakatutok a local news outlet. Naduktalan dagiti researchers at dumanon ang nangat-ngato iti mamintalo kadagitoy lugar kumpara kadagiti lugar nga adaan iti lokal na panag-report. Dagiti gagangay at topiko kat karaman ti immigration, Islamophobia kan dagiti local political nga issue ken naduktalan metlaeng dagiti panagada dagiti makaalilaw nga post ket umat-adu iti panawan ti panagbutos nga addaan iti nakarwa panagnato iti mismo nga aldaw ti panagbutos. Nagpakdaar dagiti eksperto at misinformation iti online ket mangpakapoy iti panagtalek ti publiko ken mangimpluwensya kadagiti lokal na komunidad. Ti kampanya ket agpanpanawagan iti mas napigpig sa panag-aksyon ken nasaysaya at suporta para iti local journalism tapno makatulong amang taming iti parikot.
kat dagita tagarod dagiti pakabuklan dagiti naipay damdama kita nga aldaw kat para iti public service announcement. Dagiti kayat na nga agrelax kan nabanban no giti inaldaw a panag-away wenno panagtrabaho kat bisitaan tayo ti Gurut Wellness Center para iti traditional massage. Masarakan ijay makbas dagdag iti second floor ti building ni Mr. Lope Bosaing. Para iti booking wenno reservation, katawagan tayo ti numero nga 0920-3013-717 kan 0970-739-4413. Manan para iti booking tawagan tayo ti numero nga 0920-3013-717 wenno ti numero nga 0970-739-4413 wenno birukan tayo ni Miss Depia. Kana kitaon tayo matlaang ti Facebook page nga Igurut Wellness Massage para kadagiti dadumapay nga serbisyo nga ipaayda. Kan available mat itan kapagayam ti flu vaccine ni St. Theodore's Hospital kat para iti regular rate ti vaccine kat 1.5 ti mabayadan. Dagiti senior kat maipaayan iti discount isu nga agbalin nga 1.2 ti bayadan da. Kata dagiti interesado antayo agpavaksin tapno saan analaka at tamaan ti flu. Kata syaklata ni Maing para iti Radyo Sagada. Stay tuned for more songs on air.